Sou, an hei begréissen ech Iech rëm zu Let's Play DayZ. Wéi der an der leschter Folg gesinn hutt, hu mer d'lescht Kéier e klenge Schosswiessel gehat, wou mer dann als siegreich Helden erausgaange sinn, de Ben an de Jeff. Juhu! Juhu! Ja, klappen, klappen. Merci, merci, merci. Et war mega, also et war dat éischt anstännegt Gefecht, wat mir bis elo haten. An de Ben, deen ass rëm ganz niveauvoll hei. An da géing ech soen, vill Spaass a loosst Iech et schmaachen. Sou, dann gi mer elo bei déi nächst Hangaren. Vun den Hangar gi mer bei den nächste Prisong. Vum Prisong, ech weess net, Zellstad brauche mer net ze goen, do spawnt sécher näischt. D'lescht Kéier ass nämlech och näischt do gespawnt. Ma da gi mer net. Da gi mer han. Mir kënnen hei laanscht d'Hangare goen. An uewen ass jo och nach eng Basis am Bësch. Do ass e Prisong, ma dat heescht déi zwee Hangaren, dono deen éischte Prisong an dono déi, deen anere Prisong am Bësch, okay? Jo. Ok, ma komm mer maachen ons mol séier iwwert dat Feld hei. Ech wëll hannert dat Hangar do goen. Ech hu kee Bock entdeckt ze ginn oder sou. Oh, ech hunn nach eng Zigarette, putain. Ech hoffen dat gëtt duer fir eng Folg. Oh, dat wäert scho klappen. Mee ech si jo net süchteg oder sou, gell, also. Kanns du däi Papp soll schécken sichen? Sou, oh wat sinn ech frou wann ech den ADSL hunn, dee VDSL hunn, da brauch ech wierklech net méi iwwert d'ganz Nuet iwwer meng Downloads lafen ze loossen. Ey, dat musst der iech mol virstellen, 6 Stonne bis 7 Stonnen, 8 Stonne maximal fir e fucking Video. Ech fäerdeg Tjo, wat een alles mécht, he. Sou, Ben, wou bass du hin? Sou. Ech sinn hei zwëschent den zwee Hangaren am Ech sinn Gestrëpp. op dëser Säit vum Hangar. Okay, hannert eis, vir, also hannert eis ass en, en Zombie um Feld. Ok, ech ginn an den éischten Hangar ran, ne? Jo. So, an, an an dëser Folg wäerte mer da wahrscheinlech rëm stierwen, sou wéi d'Schicksal et wëll. Hei läit e Magazin fir dech mat zéngter. Juhu! Wéi, wéi e Mënsch erfënnt en zéngter Magazin, gell? Dat huet jo esou eppes vu keen Notze, gell? Dat ass bei mir esou vill wäert ewéi So, ech lafen direkt an den nächsten Hangar. Ech leien do dertëschent beim Tuerm. Ah merk, mir mussen hei duerch de Bësch. Wat méchs du, Jeff? Ech huele séier nei Schung, meng sinn scho méi schlecht. Hei war pristine grad. Ech lafe laanscht de Spett, gell? Bis dat d'Adere si, gell? Ah, de Ben ass grad hannendrun. Sou, hei an dësem Hangar ass. Eng Scha Ei Ben, eppes fir dech, 45 ACP Munitioun. Jeff, huel déi mol mat wann s du wëlls. Eng ganz Këscht voll awer. Jo, ech hu fonnt. Ech brauch elo just nach Magazin. Du kanns jo och eens lueden. Kanns och eens, mee du hues ëmmer nëmmen ee Schoss an dee muss sëtzen. Jeff, hei läit e Buttstock fir däi Pristine M4, den MP. Jo, mäin ass och pristine. Jo, huel deen, deen ass awer besser. Sou. Elo kënnt de Prisong. Ech gi mol hei vir an dat klengt Gebai ronderëm den Eck hei. Soll ech matlafen? Sou, waart Ja, géi du. Pass op, ech kräizen dech, Ben. Direkt hannendrun. Okay, gutt. Sou, ech ginn an déi kleng Aushöhlung do am Haus. Jo, ech ginn och mat eriwwer. Do läit eng Gaslatern an d'Diere sinn zou. Ech verstinn dat net, firwat ass déi hoer Barack do op an d'Prisongen sinn iwwerall zou? Jo, villäicht huet en déi och esou zougemaach wéi mir geduecht hunn. Nee, esou bescheuert sinn déi aner Leit net. Oder et war natierlech e Server op. Géi een deen anere Wee ronderëm d'Haus, dass e kann ënnen an de Raum mol kucken. Ech sinn ënnerwee. Ben, bleifs du hei mat der Mousin? Ech kucke vir an de Prisong eran. Ma da waart, maach d'Dier nach net op. Nee, nee, souwisou net. Ech lafen hei emol riwwer an de Bësch. Ech meng do, ech meng dobannen ass een, dobannen ass een. Jo, oh oh oh, kritt geschoss, schéiss op mech. Waart, ech huelen, ech huelen en, ech huelen en. Ech hunn e krut, ech hunn e krut. Ech hunn e krut, ech hunn de Revolver ausgepaakt gehat. Oh nee, jetzt huet mech voll an de Rucksack getraff, fuck! Egal. Wat steet? Direkt. Da ass nach een, da ass nach een, da ass nach een, da ass nach een. Ech hu keng Munitioun méi a menger Waff, Chef. Kruuscht se. Wee leeft do iwwer d'Feld? Da leeft nach, da leeft nach. Zombie. Das. Ech huelen Zombie, keng Angscht. Unconscious. Oh Jonge gell hei. Muss enke noloden Jungs, muss enke noloden gell. Ech hunn Zombie krut, ech muss och noloden, ech méi Waffen. Souvill Äxten hat mer nach ni hannerteneen. Putain wat, wat bleif mol stoen, ech hiewen meng Waff op vum Pass op lénks vun iech kënnt och nach ee mengt ech. Wat en Zombie? Zombie oder Spiller, ech weess net genau, et leeft zimlech schnell. Zombie geluecht, dat ass mer lo schäisegal, dat war lo d'Waff. Sou meng Waff ass och lo nei genuch geluet. Das Kess war eidel, du hunn ech se direkt aus dem Grapp gehat an ech hunn ech hunn d'Déngens geholl. Fuck, bei mir ass alles verschwommen. Wou ass hien dobannen? Hien ass hei lett viru mir. Deen een Typchen. Dass nach een, dass nach een do! Scheiße, nach een, nach een! Jo, ass nach een hannen am Ding, ech sinn dout, ech si raus. Wou hannen? Hannen bei der Trap direkt, direkt bei der Trap um Eck sëtzt en. Ech ka guer näischt maan, bei mir ass alles verschwomm. Jo, ech sinn dout, gell. Ok, lo, lo si mech hei lo wierklech alleng. Oh fuck! Nee, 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 ech sinn nach do. Waart hannen. Ech halen d'Haaptordre am Bléck, gell. Jo. Ech hu mol dat Kack Viséier dorower, gell. Dat bréngt mer am Moment wierklech net vill. Ech gesi guer näischt, Jonge, gell. Jo. Ass alles verschwommen. Ech, ech gesinn alles schwaarz a bei mir steet You are dead. An dann steet de Case. Boah, ech kucke mol fir erëm nei unzefänken. Boah, ech leeën d'Zigarett mol ewech. Ech klammen of direkt. Ass hien nach bannen? Hien ass nach dobannen, hien ass nach ëmmer dobannen. Ech gesinn en net méi. Ech ginn hannerzeg mol an de Bësch hei. Jo, ech sinn och do am Bësch. Boah, ech gesinn zwar alles verschwommen, mee soubal een do ëm d'Eck kënnt, mengen ech ass en dout. Putain, wou ass denn eure Bësch? Wéi, wou ass denn eure Bësch? Ass gutt, ass gutt, ass gutt. Ok, ech sinn an dem Bësch. Bass du am Bësch direkt vis-à-vis? Vun der Haaptentrée, jo. Bass, du gesäis jo an d'Haaptentrée eran? Ja, ja, ja. An ass net méi bei der Trap, oder wéi? Ech, also ech gesi kee bei der Trap, ech gesinn alles verschwomme, gell. Jo, wierklech verschwomm? Wéi war dat dann? Well e mech getraff huet. Dann misst awer am Fong alles schwaarz-wäiss gesinn, awer net. Sou, ech hu lo déi zwee Räim do am Viséier. Boah, Jonge, gell, hei geet et esou ab, gell. Do wäerten se scho sûr rausloggen, gell. Bon Ben, ech hunn e Sailing Bag dobäi. Wou bass de ongeféier? Do ass esou eng eng Dänn ganz lénks. Déi wou eenzel do steet? Nee, net eenzel. Boah, dat do war jo erëm richteg ze Katz. Hei sinn iwwerall Dänne, gell? Jo, du hues dee klenge Bësch do direkt vis-à-vis vun der Haaptentrée. Jo. An do zimlech lénks ass esou eng Dänn an do sëtzen ech drënner. Sou, waart ech. Déi ass et wieder gekritt. Ech komm, nee, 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 ech ginn de Ben elo mol Sailing Bag verpassen. Hal du d'Entrée weider am Bléck. Ech kucken, dass ech fannen. Sou, ech sinn elo geschwënn direkt vis-à-vis. Ech gesinn dech awer net. Beschreif ongeféier, wou s du dru bass. Sou, ech sinn elo direkt vis-à-vis vun der Entrée. Bass du an deem Dännebësch do? Direkt vis-à-vis vun der Entrée, jo. A wou bass du elo? Maja, do Richtung Hangar, dee leschte Bam. An du gesäis op d'Entrée? Jo. Awer net eran? Dach. Well da kanns du net beim Hangar leien. Richtung Hangar. Wou bass du? Ah, ech gesinn dech, ech gesinn dech. Waart, ech komme vun hannen. Waart. Voilà. Bleif du stoen. Ech ginn der Sailing Bag, beweeg dech awer net. Waart, ech fügen déi Dénger mol direkt zesummen. Wou sinn se? Kuck just, ka sinn, dass deen een unconscious ass, deen ech erschoss hunn. Sou, waart, ech hu lo Sailing Bag gemaach, mee deen taucht lo iergendwéi net direkt op. Ass dat normal? Keng Ahnung. Hoff dass et nëmmer, also ech kommen net eran gell, bei mir steet nëmmer you are dead. Wou ass dee schäiss Sailing Bag da lo hin? Ech mengen dee brauch seng Zäit bis dass deen optaucht, nee? Fuck. Do war jo erëm fir ze katzen, éierlech, du Schäiss. Da wann ech wéinstens géint ee Sailing Bag do kréien, dat ka jo net sinn. Sou, ech si lo hannert der normalerweis. Héiers de mech hei? Ech héieren dech net trëppelen, nee. Komm mol eng Kéier hannen aus dem Bam eraus. Ok, lo gesinn ech dech. Ass gutt, bleif do stoen. Ah, elo ass en do. Ok, ech hunn elo 9. Ok, waart, ech kommen dunner. Ech mengen, hien huet och eng M4. So, waart, bleif hei, bleif hei. So, elo beweeg dech net. Bon, wann ee vun iech eng M4 ka matbréngen. Wat kann ech bei dir maachen? Ah, elo geet et. Beweeg dech net, hä? Ja, ja. Besser? Méi faarweg awer nach ëmmer verschwomm. Ah fuck. Ah lo kënnt et. Ok waart waart. Jo du muss waarden, kënnt e bëssen. Waart lo maan näischt, ech loosse meng SKS lo hei leien an ech huelen. Ja. Nee waart wat wollt ech lo maachen? Ah ech gesinn awer nach alles verschwomm. Ech huelen d'Mousen mam Viséier lo. Ok. Ok, ech hu lo d'Haapt Montre am Visier, mee menger Meenung no hunn déi sech ausgeloggt, oder? Ech weess et net. Verpisst iech einfach. Solle mer kucke goen? Blödsinn, ech verpiss, nee mir gi sécher net kucken. Nee, maat net, maat dee Feeler net ewéi ech. Ech gi mol kucken, ob ech den. Well se hat mech net wierklech gesinn, huet awer mech erschoss. Ech gi kucken, ob ech en am Jail gesinn. Wann ee rausgelaf wier, Ben, häsch dee gesinn? Wat? Wann ee rausgelaf wier, häsch de dee gesinn? Bon, wéi ech do hannert dem Bam stoung net, mee do virdrun hätt ech e gesinn. Ok, dann ass sécher nach keen dobaussen. Also am Jail steet och keen oprecht. Also ech gesinn an den Jail eran, do ass keen. Wéi, du gesäis an den Jail eran, du bass der dout? Mäi Männchen ass ëmmer dout, ech gesinn och nach ëmmer, dass ech do leie, gell? Awer ech hu lo schon zweemol sinn ech aus dem vum Server erof an ech wëll erëm eraspawnen fir nei ze spawnen. Mee kanns du da schwätzen in game? Mee déi 3 Leit déi missten jo dann eppes dovunner matkrut hunn dass mir do geschoss hunn. Hallo hallo. Wahrscheinlech. Hallo hallo. Jo wat soll ech da maan? Jo schwätz, se soll erauskommen. Oh komm eraus du Spast. Du bass en Tourist. Jo, wat soll ech, ech, deen héiert mech wahrscheinlech souwisou net, well ech sinn dout, dee seet mer, dass ech dout sinn. Boah Jongen, wat maache mer elo? Jo, keng Ahnung. Ass bei hinnen ëmmer verschwommen? A wéi geet dat ewech? Bei mir ass dat. Hei Jeff, du hues keng Zäit am Moment, gi mol eng Kéier googlen, wien dat ewech kritt. Gëff eng Kéier an, DayZ versch, DayZ verschwommen, was tun? Maach eppes iessen. Oder et geet no an no fort. Kann och sinn. A menge Pants ass alles zerstéiert, mee de Rescht ass nach alles an der Rei. Ass däi, ass däi Penis och zerstéiert? Mee putain, gell. Déi wäerten mech wahrscheinlech voll an d'Box getraff. Entweder campen déi oder soss iergendeppes, gell. Jo. Boah, haut ass da wierklech hei Action pur. Hey, can you hear me? Answer me, you goddamn prick. Ech hunn d'Gefill, déi hunn dech ausgelockt, gell? Ganz éierlech. Waart, ech gi mol eng Kéier ronderëm kucken. Chef, déi war jo all guer dobanne, soos de. Deen ee war och dobannen, jo. Da waart, ech hu mer meng Dingens emol eng Kéier erëm. Well am Nokampf ass déi besser. Also mam Revolver hunn ech zwar krut. Putain, also déi, déi zwou Folgen hei, dat sinn déi spannendst, wou mer bis elo haten, muss ech ganz éierlech soen. Ben, hal du, hal du weider am Viséier, hä? Ja, ja. Mee ech wette, säi kucken och duerch d'Mauer, hä? Ah, je schwächer dein Körper wird, desto verschwommener wird dein Wat kann een dogéinter man? Ech kucken, ech liesen nach, wa. Ja, diese, zu, diese zusätzliche Variable. Anstatt Variable. So, ech ginn hannen bei d'Fënster erakucken. Also normalerweis kéint e mech net hei. Wat, oh, ech kann an d'Gebai erakucken. Jo, ech ka rakucken. Hie steet. Hie steet direkt hannert der Trap a kuckt duerch d'Mauer no vir. 't ass nach een an nach een am Prisong normalerweis. Also, Gesundheit stellst du wieder her, indem dein Blutwert von voll ist und du regelmäßig isst und trinkst. Wann s du däi Gewier nach häss, däin, hues du deng SKS am Grapp? Ech hunn déi am Grapp. Da kéint ech der soen, wou se sinn. An da kéints du ra stierme goen. Wann e wech kuckt, da kéint ech dech zum Beispill raschécken. Nee? Jo. An da steet heien drënner, Wenn du das lange genug schaffst, erscheint Healthy oder Healing in deinem Inventar, je nachdem wie gut es dir geht. Den Healthy Status solltest du auf jeden Fall anstreben, da er deine Überlebenschancen im Kampf sehr verbessert. So, ech kommen einfach mal vorbei op der Säit, gell. Kanns anscheinend 5 Schëss aushalen. Am Jail ass kee, gell, wëll ech just mol sou soen. Et ass nëmmen nach ee, gell. Jo, et ass nach just een do, jo. A wou ass den am Jail hin? Wéi am Jail? Deen ass, deen ass erausgelaf, deen läit virun der Dier, zwee Stéck. Ech hat een, deen, deen ass, dee war bei der Trap op der lénker Säit vun der Dier, do hunn ech en erschoss, deen huet op dech geziilt. Gesäis de, alt erëm eng Kéier d'Liewe gerett a gestuerwen. So, ech hunn einfach geschoss fir erauszelackelen. Kënnt eraus. Bass du no riets gelaf? Ech sinn niewent dem, niewent der Haaptentrée. Jo, du bass elo no riets do gelaf. Jo, jo, ech sinn hei virun der Dier. Jo, okay. Deen ass nervös, deen do, deen ass nervös. Ween? Hie schéisst. Hues de krut? Ech hu geschoss, well hie geschoss huet. Hues de krut? Nee. Wow, du schéiss voll derlaanscht, wat leeft? Ma jo, mee ech gesinn näischt. Ech gesäit näischt, jo. Wéi gesot, ass elo e bëssen. Absolut guer näischt. Okay, elo sinn ech erëm unconscious. Jo, bass du rausgaangen an erakomm? Nee, ech si lo, jo, ech si lo e puer Mol raus an eragaangen. Lo sinn ech erëm Hat geschoss. Ech? Ja, ech hu geschoss. If you. Nee, nee, nee. Na, grad nogeluet. Hallo! Oh, d'Flicke sinn ënnerwee. Dat ass e Kiddy, dat do. Hien war grad kucke komm. Pass op, pass op. Stell dech esou, datt s de bësse siichtbar bass. Waart, ech huelen emol no. Wann e rauskënnt, kanns du nach schéissen? Jo, jo. Hues de krut? Ech mengen, et war d'Mauer, dat do. Waart, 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 waart. Pass du op, datt en net erauskënnt. Ech huele lo mol d'Mouseng an de Grapp. Wat lo klickt meng Houer Mousin schon? Firwat klickt déi lo? Waart ech ginn an den Eck hei. Passt op dass et net erauskënnt. Nee firwat klickt dee Schäissdreck elo? Et ass keng Munitioun dra gaangen. Mee du has awer lo geschoss. Nee hien huet geschoss gehat. SKS is already full. Wëlls de mech verarschen? Hues de eng ruinéiert Kugel dran? Keng Ahnung, firwat? Dat ka sinn. Sou, ech probéier elo mol nach eng Kéier. Ah, elo ass eppes dran. Oh! Deen huet Elo hei kann ech geschoss. schéissen, Fuck, okay. knapp laanscht mech. Okay, ech gi mer d'Zelle huelen. Nee, waart, waart, waart. Stell dech esou, datt hien dech kéint gesinn. Mei, maan ech och elo. E luet no. Pass op, hie steet nach. E luet no. Hie weess mengt ech wou ech stinn. Fuck man, bei mir wackelt se mega krass, ech kann en net treffen. Hie kënnt just ganz knapp eraus. Waart, ech gi erëm nolueden. Oh putain, gell, déi Action hei, mäi Kierper kann déi net handelen. Däi Kierper kann déi net handelen. Mee et soll een fir net eng Kéier no eng zweete Kéier, ech weess net firwat. Du muss se ëmmer eng Kéier ofwielen, ech mengen dat ass well ech se an den an den Hänn halen. Boah, dat hei sinn d'Folge vu mengem Liewe, gell, maache mech fäerdeg. Grad ee vun mir gela hunn gelaacht. Jo ech. Hie gesäit dech do. Oh putain Mann, ech gesinn zwar ëmmer knapps erauskomm. Hie kënnt ëmmer just esou ganz, ganz schnell eng Kéier raus a schéisst. Hie schéisst awer voll op d'Mauer. Mee zerblutt och net an näischt, gell? Nee. Hä? Putain, mussen déi doten elo nach virun der hallwer gemaach kréien, gell, well soss. Ech hu gläich keng Munitioun méi, gell? Wéi fir d'Mousen? Mee ech hat der 20 Kugelen ginn. Jo, mee ech hu schléck déi verschoss, gell? Sou, maache mer ophiewen, dass de Sécherheet och geet. Huel, huel deng, hues du d'Mousen am Grapp oder wat? Ja, ja. Okay. Dat ass zackt. Schéisst op dech grad? Iergendwou, hie schéisst voll op d'Mauer ran, well en net wäit genuch rausgeet. Oh fuck, se hat mech krut, gell? Pass op, e kënnt lo villäicht raus. Nee, nee, nee. Se hat sech lo geluet, gell? Nee, och net. Ech kann mech rem op, ech kann net opstoen, ech mengen, huet mer an d'Bee geschoss oder sou. Bleif leien, bleif mol, kuck wien voraus. Oh nee, ech muss noloden. Putain, dat kann net sinn. Putain, säin Neff mat sengem Schäiss ran a raus gegaangs do, gell. Se kënnt och ëmmer nëmme sou ganz kuerz ëm den Eck. Da geet se mech och nach treffen, gell. De Schäiss ass, dass ech sou verschwomme gesinn. Ech weess guer net wou den Eck genau ass vun der Mauer. Waart, ech gi mech mol verbannen em den Eck. Jo, mat dat mol. Oh, ech, ech hu lo mol nogelies, wat dee schäiss Respawn-Kack do ass. Dat ass? An dann dräimol däerft der roden, et ass e Bug. An e Bug, deen net all Mënsch huet. Oh. Deen net all Mënsch huet? Nee, et sinn der e puer dobäi, déi hunn en, et sinn der e puer, déi hunn en net. Jo, ech hunn d'Entrée am Bléck. Jo, et zerstellt sech de Miguel. Hues net dee giele Stëft derbäi? Firwat? Mat der Gëfteren. Mä dat ass fir wann s de d'Blutt gebrach hues. Ja, ech hunn e getraff. Jo, jo, d'Blutt ass gesprëtzt. Inject, ok, waart, ech hunn elo Inject, ok. Inject EpiPen. Ah nee, merk, dat ass wann s de an unconscious bass. Nee, hei ass awer nach en aneren. E Morphin. Louch virdru schonn een hannen am Raum do, Jeff? Wou hannen am Raum? Maja, wann s de, ah nee, dat sinn deng Féiss, fuck. Meng Féiss? Ja, ja, ja. Meng, meng Féiss Ja, ech kann erëm goen. Ech hu Morphin geholl. Oh, du Tourist. Ja. Da gi mer bei d'Entrée kucken, well ech mengen, ech hunn ee get, also ech hunn e getraff, mee ech weess net, ob en nach lieft. Wéi, wee läit do? Hie läit do. Hien ass dout, hien ass dout. Mir hunn e krut. Mir hunn e krut, Ben, a mir liewen nach. Mech och, mech och kritt. Boah, Ben, elo alles hunn erwëscht vun deem houeren Airport hei, gell? Da waart, da waart, da waart. Hien huet anstänneg Mousen-Stécker. E Kompensator, deen huelen ech mer. Munitioun. Huel mer och meng M4 mat, wann ech giff. Ech brauch e Blutbag. Ech huelen. Jeff, lo stress net, ok? Beroueg dech mat denger M4. Mir fannen. Hei leien der 3, 3 virun der Dier. Béis. Hei eng M4, da ass sécher de Jeff hei. Sou, ech hu lo seng Mousen geholl, ass jo ok, jo. Sou, lo direkt wech éieren. Oh nee, firwat kann ech lo. Firwat hänkt et lo scho rëm? Keng Ahnung. Hänkt et bei dir och? Nee. Ech kann d'Munitioun net vun him riwwerzéien. Seriö? Hien huet eng ofgesitte Schroutflënt, déi kann ze halen. En huet immens vill Mosin-Munitioun. Ah, déi kann ech huelen. Bon, huel alles wat s de fënns bei hinne, Ben, ok? An da verpiss mer ons. Ech huelen nach e Sailing Bag mat, dee kanns de mir herno ginn. Ma hien huet och hei. Hien huet ze friessen nach dobäi. Wat ass hei? E Sewing Kit. Büchs dovun huelen ech fir de Jeff mol nach ee mat. Hei ass nach Mosin-Munitioun. Mosin-Munitioun. Mee huel dach déi schäiss Mosin-Munitioun, gell? Ah, déi wäert ruined sinn, nee? Nee, pristine. Empty. Ah, elo hunn ech se krut, ok. Bon, ech hunn, an nach hei, EpiPen. Hei, déi hei hu mer direkt mat, déi si mega nëtzlech, gell? Ah, ech muss da iergendwéi raumen, fuck. Probéier esou séier wéi méiglech ze man. Ech huelen emol zwee Epifrane-Dénger mat an zwee normal Dénger. Ech kuck mol wat wat hien nach an senger Erste-Hilfe-Tasche huet. Wat? Nee, dat ass egal. Okay. Hien Ben, hei hei kanns du huelen, TTSKO Pants, hei kanns du alles huelen wat du wëlls. Ma ech hunn hei bei him schonn hei eppes fonnt. Ech probéieren dat alles nach ze huelen. Sou. Wat ech huele sinn TTSKO Pants. Hei ass eng Assault Vest vun him, kanns de och huelen. Putain, gei dee Sak räiss dach elo do rauser, gell? Okay, also ech hunn alles vun him geholl. Okay, ech hunn nach méi Mousen mat. Äh, d'SKS hunn ech nach mat. Jo, meng läit nach dohannen, fuck. Ah jo, vergiess net hei d'Buddy ze man. Hues du Wat? Ech? Nee, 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 firwat? Dach, dach, ka sinn, ech hunn d'Déngens an de Grapp geholl. Okay, pass op. Wou ass mäi Viséier fir op meng. Oh, schäiss drop, dat ass mer och elo egal. Ech hu lo keng Loscht dodropper. Bon, komm, maan se elo ewech. Hunn ech awer wéinstens e Viséier op menger Mousin drop, jo. Okay, komm, maan se ewech. Hues de säin Body Ah, nee, hide warte, gemaach? maan ech. Okay, ass gemaach. Okay, komm, mer maan se ewech. Da, bitte! Okay. Awer ech vergiess Fotoen ze maachen. Waart. Hal alles nach schnell am Ja, Bléck. Moment, waart. Ah, wees. Ech kann an den Neck kucken. Oh, scheiß. Okay, okay Moment. Äh, komm, verpissen uns. Moment, Moment. Hei no hannen. So, ech komm lo. Ech hu lo genuch Fotoe gemaach. Oh putain, gell, dass mer dat hei iwwerlieft hunn. Jeff, tut mer wierklech leed. Mee du häss sollten, du häss sollten. Huet dir net leed ze doen. Et soll deem anere Wichser leed doen, dass mech ëmgeluecht huet. Also ech kann der eng SKS ginn, ech hunn d'SKS fir dech dobäi, Jeff. Oder d'Mousin, dass ech du wëlls. Oh, ech wollt M4, dann hätt ech eng, ech wollt eng M4. Ech gi meng SKS Komm, begann dech. Déi Folg gëtt erëm vill ze vill laang, gell? Du wollts et hunn. Ben, hues de fonnt? Fuck, wou ass meng SKS? Ech muss der éierlech soen, ech fill mech guer net wuel hei ze waarden, gell? Ben, wou bass de? Jo. Vir beim Bam. Jo, wou hues de de Bam erageluet? Iergendwou, mee et ass alles esou verschwommen, ech gesi guer näischt. Soss kuck du eng Kéier, ob s de. Jo, am Bam kann ech näischt kucken, ne. Also ech sinn elo ronderëm de Bam gaang, do läit keng. Bei mir ass alles schwaarz-wäiss, ech erkennen och keng wou um Bam läit, Ben. Ja, da komm, verpissen mer eis. Scheiss drop. Sou, klappen ons hei hin. Komm mat hei. Okay, muss lo iergendwou an de Bësch eis verstoppen. An ech muss geheelt ginn, onbedéngt. Ma ja, dowéinst ech och. Oh, dee Please Wait Bildschierm, deen nervt sou lues. Mee ech kann der Celine Hues du een dobäi? Well ech hu schonn een dee wou preparéiert ass. Ech hu och en IV Start Kit dofir. Ma Ech oder och, wat? ech och. Komm lafe mer nach e Stéck erof hei. Ja. Oh fuck, dat do war ee vun deene gäilsten, eng vun deene gäilste Spill-Sessions wou mer hate bis elo. Jeff, duerch däi Liewe ginn fir hei, komm, da komm mer ginn ons hei iergendwann eng Heck verstoppen, ech hu keng Ahnung. Lo sinn ech erëm unconscious an ech hunn erëm I feel hungry. Da si. Komm mer lafen ënnert de Wee weider. 30 Sekonne waarden. Boah, dat geet jo guer net dat do. Sou vill Latz ze kréien. Sou, lo hu mer jo mol e puer Folge fir déi nächst Woch dran. Oh, leck geil. Ja, ja, kommt direkt scheinen. Nee, wart, komm hei. Boah, do gëtt et eng Folg vun 38 Minutten, meng ech, oder sou. You are dead! Giff mir séier de Celine back do an dann beenden ech d'Opnahm einfach. Sou, dir hutt emol gesi wéi et kann abgoen, gell? D'ganz Zäit näischt gehat an dann dat do, gell? Leck mer een hanne, gell? Dat do war scho wierklech net schlecht. Du muss opstoen, du muss stelle fir ze maachen. Du muss stelle fir. Wéi? Do steet Giff Celine back hei. Lux Hanswurst! An ech stinn hei voll um oppene Feld. Lux Hanswurst. Ma jo, ass geil. Hanswurst. Sou, lo misst d'Faarf erëmkommen. Jo, se kënnt erëm, awer net ganz. Hei gëff mer mol nach een. Jo, ech hunn nach een hei. Hues nach een? Läit um Buedem. Ech froe mech nach wou déi déi Gier, déi Gier hierkréien, gell? Wat hierkréien? Wou se déi Dinger hierkréien, déi all déi Saachen. Ech fanne guer näischt Dowéinst esou, awer gell? eebe Jeff. Jo, déi do wäerte schonn eng Zäit laang spillen. Ja, kann natierlech och sinn, dass nach kee bis elo begéint hunn. Da sinn och aner ëmbruecht. Sou, elo bräicht ech nach een vun eng Kéier nach een an dann ass gutt. Awer elo, waart, ech hu elo, wat hunn ech nach? Ech muss mol kucken, villäicht hunn ech nach e Startkit. Waart, waart, ech hunn nach e Startkit, Béises. Hues du nach e Celine Back? Ja, okay, da loosst et sinn, da maache mer dat déi nächst Kéier. Ech gesi jo elo, hu mol erëm eppes. Ass egal, wat ech hiewe meng SKS nach op. Sou, ma da géing ech soen, trauere mer ëm de Jeff, deet ons leed, du hues dech fir eng gutt Folg geopfert. Ech schenken der och wéinst menger iergend eng Waff dono, dat gesinn ech nach wéi eng. An da soen ech iech Merci fir d'Matféiweren, dat hei war wierklech net schlecht. Bis eng aner Kéier dann, ciao. Ciao. Salut.